Ahanba Maktada, Salai Story Channel gi mahut sinjaduna, Panthoi Mangang na mayambu, Taram na Oksabagaloinana, Ikokno na Khoiramjari. Ngasi sumayam gidamakta, Nungairaba, funga wari ama puduna lakjari. Wari asigi mamingna, Lainingbi Leisabi Ani, wari asibu ibirakbana, Athouba Meetei. Hauzi wari asi mayam gi maphamda, Kudol tamjari, mayam punna, taminarasi. Angawbagum na wakal khara joirabani pa amani. Namit khudingi sana khongnang amagi makhongda momonok na phamlibado. Aduga manakta nipa amasu angawba nipa adubu senazaduna. Aphang basaminaduna makhoi ani mapham aduda leirakpa. Namit masing phanayame, thabum masing phanayame. Karigumba matamda angawba nipa adubu senazariba nipa adu. Angawba magi marup adubu konduna hek su kapjai. Haukraba thodok ama ningsing. Matamsi Ningtham kalian ona thani. Laize irikna on pukri turel gi isingna manilka. Wang thoibiga panthoibiga do asau ba nong mapaina. Turel lairai oiba luna mingselgum langna chiliba turel amagi mapanda. Laigi khuzai kondu samlaga ising sokli. Yamna phazai. Mayai oirap chawba turel adugi matai do. Asangba angangba angauba. Masu kayagi mana apungba asauba upambi singna. Laize izil torba ngak na phaina senari Lainingbi na Panthoi da. Ita karasira Panthoi na. Ita lei singse turel sida adum thadaram lasira. Thadaramoida. Oida. Ita masu kayagi lei singsina laize iyai du tawri basa phazadra. Yamna phazai Panthoi na laida kaluba laigi pukham da yawba leisingdu aruba turel aduda haitharam laga. Moi anidu mafidu pumso so na karakpadu. Laisang senaba laipu puthiba na laisang mathagtagi yenglaga. Namithokpa na hanba tari ne. Laipu du magi turel mapangi phazaraba. Angawba masugi chawraba laisangdu thong hangi. Panthoi na mata Lainingbi da. Ipagi laisang kapham sisu onthokna wangkhri da. Thak naiba turel mathaki lambi se kakhatpada namit thokpa na hanba tare. Lainingbi na ipa laipu se aikhoida makhwang se melaga phaizom angangba siga yenglaga leire. Puthiba na mathaktagi noiba khara thuna karo nei jasa namit thokpa na hanba tare ne namit na yahongan ba tahoidine noibo. Lainingbi ga Panthoi ga na karake ipa. Moi anido thak naiba kafam aduda ising machumdu tap taba makhai sengkhatki. Laisangda lai khurumba lakna bahore moi ani su phi hongduna lai khurumba lakpa singi thawal tawringai. Puthibagi laisang makhada mamai mamit phi na kupani pa ama matomta. Mana Leisabi ani se thamjillabani na. Aigida lai thawal toba kanamta laktredana. Ngahak tangsida magida tilliba miyam si angakpane. Nipadu chatkre aduga puthibagida lai khurumba lakpa moi ayambadu loina chatkre adubu miyai challabi nupi ama khakti laisang mamangda khurukhuda kunduna phamli. Lai khurumliba nupidu lukhrabi su mali. Laipu puthibadu laisang manungda laigi hairuktu semna. Isegi awaba laina soiduna ubigani che. Ipagi bema laigi hairuk singse makhada kana leitraba singda yenthoklunawa Noi ani loshilo. Lainingbi na hoi ipa. Lukhrabi nupido laimangda lai khurum laga atum lehawi. Moi ani du laigi hairuk singdu lambi lamjau du phamliba tola taraba singda khazik yen duna lakpada. Ngasai atopa laipu ama laklambada lambida Lainingbi ga Panthoi ga na thingnei laipu nipa duna. Ibema ani swai sidi aigini. Hairuk tu aigina tum yenjarake. Chalo hallo. Lainingbi na halasilaoida. Panthoi na halase dudi. Ibema ani ngaiko. Noi ani gi nagun sisu angakpani hebo. Leisabi ani thamjillamnina lai khurumba lakpa singna puthibagi laisang kitikik ina haledo hojukte. Yare chalo. Si haigena khambani. Isa ani bu. Chalo. Lainingbi ga Panthoi ga do tamina chatki chabaya laigi hairuk singdu lambi da leiramba singda yelaga. Khul amagi lambi lamjau amagi matai dani nongsu thili juri aduga
lambidugi mataida cherang borana pakhan khanba sang masa amagi makhada nipa ani khak phamlaga momonok na wari sari makhoi ani du chekpal amada ngaraga khoirabana nang boina sena bai base ai gi thongni da ai gi taina fam khangraba wakhal sina nangi napal tangli bane lanchen bana wakhal choidi yes nang khali se ai singawri sira adui sharupudi ko nayum dhaloida aidi ma phangri phau thikini khoirabana lanchen bagi makhut pairaga nangbu ima bazi isi ani khaleroi thulanchen ba ima ipa isilinaw gisu khar khalu ke dobage ish ipa di sigraga sana hana thangni yala hakraga ado nang ai sena bataladine adudi nangsu thuna chakro nupi thiraga natuna sa thaklur chalo khoirabadu sauning lambadagi nokning lamale matomta nokli aduga tanja aduda chekpal dugi manungdagi nupi ahal amana hai swai se angaw bole pham nate ko chalo noi na ngangnari da taning de ai lanchen badu peri tawri mapira chelei lanchen bana ida chalo sira swai se yamaka chai khoirabana hoi adonga si phaude leirasi ta moi ani du nong na pumso cho na phamli ahing nong yai ni lanchen badu long na tumna mamit ani do mapile palitna sinthari adubu lanchen badi mahakap li haiba khangzaba nate mahak ningai de na tumli lanchen bagi mamangni mahaki mamangda lanchen bagi haukraba thodo khara uba mali lanchen bagi makhong makhuto khajik so lengli bushiliba mamit ani du su oron lengli mazin ban su lengli ngasi dagi chahi amagi mamangi thodokni thoibigi yumdani ahal khara mangol karakli thoibigi yumda aduga thoibi de magi kada kaplaga leiri thoibigi mamana thoibida la iba imong se khusa dara sanagi khudop si bangaktani la phi se selu khudop yenglu si sa sidi makhong de khudop si dro ha du de yengba loina yengla uya dro dadina aina ubadune aina haiba se law nabagi mayon ganu noi na ba se isagi nu ba thiba yam hai khre law ai thwe ko thoibigi mangolda thoibigi mapa mangol zawdu phaisom setlaga khongjai chalaga phamli makhong du niklaga mangol zawdu nupa mayongi halsing duda kuruk mamitu harawrap yenglaga hai noi bu thoklo ne mi na ngai si noi bo nupa mayongi hal amana mayai da phamli basi nipa adogi mapani au tada khudo yamna si base natro hatada mani mai kai adomda inaugi maral soktaba mi minai lekte haibi yai engondagi chingna khongsa yauna khudok kun siba nupa mayumgi mapa ina khunbana nangbu sanagi khudop se pamro ha ama biramoro ha mangol zauna is mangi wagumbani isel kaugadra ibai kaugadra nupigi mapa nangbu chahi kaya ga surage ha nanaigi chahi bura yankai ga yankai phawbu suram khiroida nifu mapal hairakpa oirini adudi ibai ko nangai ngonda hoi bai ina khunbagi yeta phamba hal amana madudi phajamandi heina oina khunba nangbu ngasai di chahi nifu manga ta mangai ri na khumlakhi badaine aina ngasai hangbada dada chahi hanba haibasina pakhol sibi hekta yagadori bani dada adudi angang do tholok trabanina isa nupa do oina tharaklaki isa nupa na pamba nupi pi ba haibasa mapa agi wasangni se hoi bai isa nupi do ibai gi mamoni hekta khanbiro ado ibai khudop ama piramni haibadubu se ani la horo khudop se amana nangi nupi da piro ish khudop sidi khujau sidi ai gi nupi da di magi khongbi da sibadam yani uttu muk jabu khudop se mogi shoina khudop kun namaga khuji gali ka thilakani aina ha khudop kundi karigi haibai imauni makhong su yauna khudop senki
Mangol Zau do Marai Bakta Tarak Liba Humangda, Haifete Tolaga Matomta. Masi Yorkladi, Itu Simana Pame Loge, Hirabasu, Pitok it over Nadi. Koirabado, Lansian Bagamafam Amada family, Koirabana Yamnangakna. Yum Tangne in a bomb diro. Natraga, Lyre in a bomb diro. Toybigi Mapagi do na Nangbo. Animak to bomb the Bazani, Moy Mapanese. Ado moy mamadi, Nangam Pam Dine. Ningon Mawa Ilhandra Suyar Nikaina, Yam Narau Dine. Napini da, Toybigi Mamado, Wamakataning. Hey, no mamado no pani high crabise. Ado Hosi, Kidoduna. Yum the Salaga, among Sangaga, Kong Hamuke. Moy any the Dominang Hagley, Adobulan Chin Badi, Kapliba Mali. Mamai do not Taraga, Mapido Lebakta, Tap Tap Dari. Maga Kainaba House. I get Hawaii Haksanga, Kainaba Company. I know to the second Koiraba. Koiraba and Lanchin Badu Kolaga. Toybida. Kadai the Numapuraga, Chin Cronanita. Mowing Sita. Koirabado, Mayum the Halakbada. Ina Konbado, Lambida Taine, Adobo, Moy Animasa Kangnade. Koirabagi like Gaidani, Panthoi Yumdani. Panthoi Mapa Lake Hidre, Mabung Amale. Mabung do Patabasinzaksa Taktuna. Ina Kunbagi Matung Koyin Inaduna Leba, Ina Kunbagi Asanba Manaini, Adobo. Ina Kunbana, Panthoi Hoidalak Lamliba Adodi. Panthoi Bido, Ina Kunbagi Napi Oinaba, Hainabalaka Oiramle. Ina Kunbagi Napi Lake Hidre, Ina Kunbana, Mona Namlaga Hat Cre. Anoba Napi Tibayanaba, Maramdi, Ina Kunbagi Napi Su, Ina Kunbana Hensin Bangamde. Panthoi Bina Mamada. Noigiwada, I am not the Kotaima. Machagum Babu. Masan the Pian Bangambata Sauda, Handa Lakisanayumda. Natraga Bema. Nang Madam Kara. Kadai no Lord Kragera to the high Bema. Kay Loteba. I so Kangasabale. Mangon the Chinkini. Panthoi Koirabada, Ina Kunbagi Wari the Liri, Koirabana. Adoiragana, Hatosira Handa. Yam Hanate. Matunga Natibagine. Jahitara Mangada. Matu Tiba Oiramale. Housing Zahini Pumanga Suri Habane. Ado Masamoga Yampari. Nangi di head on a lambayare. Nangoina the Egalehoni. Aina Jakara Yam the Jaw and a higher bani Nancy. Jak Yam the Zaba Hibasisu, Chingi Matoyam Tiny Bima. Who get a lucky and I'm never told obane. Inakunba, Matamaram the Cell Talaga sent by Venate. Sent by Inakungi Hiradi, Huran Bayo. Inakunbada, Huran Bahibag in his cell parido. Cell Pirabanina, Downing but the Tobangamle. Mina Sukari Mata Hibangamtre, yet Bangamdre. Wangang look me the cell Namayada Nam Labanina. I de Guide Cell Huran de Badade. Huran Pamle de Hero, a Huraluki. I never up on the pada. Mawanagi Huraluso. Lanchian Baga Toybigado, Yum Ani character uneri, Sambal Wang Mada, Toybina. Nasisialas et Alanchenba. I knew him the Gitolaisa. Tarai, Tolopanate. Aduga Hido Posusalano. I know that them later. Ivani Nangasai, the Giwari Sarisa. Noiga Quegagi, Yanakadani Toybe. Ivani Chilagan Taiba Habasa. Kara, Arapamapamda, Taidabayari. Ado Iragana Ida. Noida, Mapanto to be that them lot like a later sira. Go on Angang, Boklagan the Tolona Baisa. Hoine, Yainin and Yokalse. Moy Anido Chelami, Adoga Lanchian Bagiyumda, Adam Tailami Toybido. Numidangni, Toybigi Mamana Mangol Zauda. Laula, Lansian Banamoy the Singaga, Pussing Crabani Bemado, Nasai Samband the Lilaga. Mangol Zauna. I decomito what the Chilubi the low haber, Yaraki dramate. No Anjingay. Among the sing talk, Silo, Nasanopito. Wow, Lauba, Macol to Beati, the Minelution Gadabane. Matei Manauda, Lancian Bahoy the Sanglakbaga, Lancian Bagi Mamaga, Machianiga Togle, Mamana. Equi Mangol Zaura. Mangol Zaga Magi no Pimiam Tongado, Mangolda, no Fekatona Kakali, Mangol Zauna. Isia, Equi Toybidi, Zag Tong Libra. Memtona. Cha ising Tong Baka, Karimata Hawk the Banida, Equi Bemado. Lanchian Bagi Masi Atoina. Idomsa,
Kay leirage Thoibi kay dawre haibano Mangol zauna Ibema Noi lan chen banai khoi thoibi do chen khibada logu lakli banine Athoi gi manaw na pi thoi sana Kay no haisiba Ai khoi naudi yamda lei kay no Mem to na He Mi thajalaga phuhanjingai da hana Isa na pi do puthoro Isa na pi do puthok piro Mama na Hai ibungo Lao tholo Nang bu thoibi do selak pro ha Sela adi mama ampa lai ngai sida piro lao ise kana lau bigan tapna sum sasi wari se thoibi gi mama nang khonjan kalakano chile na pauta khrabadi loiba tare wari se athoina o noi gi se ai wakhal tare ho lekai ai khoi naw na mangol jaw gi masa na pi chile ho lekai ai khoi lan chen bana thoibi chile Mapanda memton ga thoi ga do masam phoide nakhi aduga mangol zauduna amuk thoinaw ga mama ga na masam do phoiraga makok do kanna suthari imung dalan chen baga thoibi ga da kang kama kha dalan chen bana thoibe noi ba ji ga na kapagi ba khang tu dai nei bo nang thok pa yarai phu sano do nongan tri phawba ibani mapanda thok pa sungya yarai Somda mapanda mangol zawga memton gadu uwa lauraga makok singdu pairaga thongalom da hotana paidana senthokri ayukni lanchen bagi yumgi mapanda nipa ngakta ki khonjel kharagi makhol thoibina hana tai ekhoi bazina thajilakba mi soidana oini mase matom ta haijebani lanchen bana thoibe noina bana mi thajilakba male aigi minga kauraga law khongli se namidang su tumhandaba Ai sachiba masing dola adi moi singse loina phurani se yare dihe duga maikhum bidagi charang olamdai malaga ipa khakna thajilak banate ima gi su yawramni ado moina ipu thoro hairadi ai nangna chendi hayo ai manungda dum lotke ai hangla adi chendi khumuko dum talan chenba kaige adu pangdana napi chendo bunate thoibe matam khadi lo se habane talan chenba natradi ibani kainani aduga nang ni hena awafam tagani masi thohan gum se habane mapanda ina khon bagi masani pa sana handu lanchen bagi masi anika mama ga kan mukna launari sana hanna pai ba singse thang yong pak singjang ngaktani hanubi thoibi yam thunu puthoro natrabdi namana cha sing ngasi di thang yalaga loin hatok lamne na lanchen badu thogli kari na mayam ai thoibi sende mayam hanbi khro nang oitare Adudi lanchen bahari sha Tanjanda da lanchen bagi mapado yompak ama pairaga changlei mapado thangnaba khunda inkhol koibagi leikhiba tha amagi matung da halakpani tombana kana kaido bo yongnaragi noibo ha mama bisakna hoi bungo na mangol jawgi masana pi thoibi do cheli adugi thoibi do piyona khanaba hori sini ibungo noibu kana no ne mina no pi chelaga amu piyo bo chalo hando ai change Sana handa tombada khana yenglamlaga magi pairi ba lauri thangjaw aduna tombada lamlaga job launa yankhi tombagi mangak samdu I bit launa kaplaga mangak samdu tangkhai ama tatlaga yalaga leimai da phring kauraga olaga leiri tombado pisak lanchenba athoi thoina moi mayam da tombatamna lauraga sensilei aduga mangol zawga memton gadi masadu thak nikna konaraga sumangda memtona is Kamai tau ni sidi mapa khangde su kaido banu haiba lekai gi mi singsu sanahan ki badagi sangne rakti thoibi do oiriba phibam do ubada lanchen bagi maning thongda masado throk hairaga taranga mada thokre lanchen basu amuk phubiram le sanahan na makoki sarukta lanchen bana khonjel thokna kapna thoibi bu kauraga changlakpada thoibi so imung da leiramdre lanchen badu mapalda amuk thorulaga mangak tatlaba mapagi makok tu konduna Topom khangdana tingthana oiri matam khara haukre panthoibi gi yumdani panthoibi do mabungna masam phoiraga phubiri lukhoidu yusu khara ngauri moi singdo mi halaga shil piraga walu shinaba ngamba mine khulli kai phaw machil men ba ngamba mi ngaktani khanguno nangai gi bong nate nachala mada do hamna minung silaitaba ima Lukhoina panthoibi gi mamaida khubangna phak thajili na thiwang chai do ina pusilak bane adu ga ina pusilali baje halma na pi bane la
Nang na yaradi aina nasamju pairaga mayum tamna thinba tabane. Lukhoina Panthoi do masam pairaga imungdagi mangolda thonga du kaukthoklaga chingthorakpado mama du polang ama pairaga changlakpa mapa thokle mama du polang du langthoklaga sensilei. Hai bunga nangbo saola bo ha nangna imung se tawri base karino ha ima ai bawda kan biyo ima. Lukhoi nang angang du yam thuna amuk thado angang do thado ni nangbo. Lukhoi du thang maza ama satori. Ai nang si fawba noi gari phadana ba singkhrage ha afaba ngakta nei noi gi to bini singse kari nasal nupi bunga yen yon bagum yolaga afaba thabak ni di kari chalo nang yamda amu han halakano nang kariba ima aibu yumda halano ba adu di khoi gi khol sidi noi nawa asibudana lairi pak tu gi lobu lak tori bo ha ko laga Nasa na pisu mayum pankrani nang su sikrani adu di inkhol si nawa du laga lai pak ta mu puge haidori bro ha natai na naw lai olaga taso nangi wangang do sana mi rolon ba male miyak ta pokpa sa male nang di nama na pa masak khangdana leiram bane hena matik charam ga da bane nasin na naw masak khangdana Minai dong na yoklam bane hena matik charam ga da bane nang di ina khon bana hera nang si di wayam ngangi nga sai khina pi khonglam laga nama la kan dana nang hai Lukhoina Panthoi bigi narumda magi chauraba khubak dona haijindana thajinki Panthoi bi laimai da chetna yairaga tasinki mama du Lukhoida athiba wahai khonda sejinaduna Panthoi bi kawraduna sensilei Lukhoina mama du su amuk mabukta Sawangi khongoki khongdonduna yungna kauksinki mama do maya dagi I khuba mama throklauna uthoraklam laga phaglanglom da sitlaga paisinki aduga phaglangda duplauna thomjinki hauzik Panthoi bi do khoirabana amaiba amagi manakta kap tunu thanglaga lambi da chelagli Panthoi mit action kanu se mit pango layang pham yodore kokna kongsisu I ngakta ngai Panthoi bi da sokle haina thangnaba angang amana khoirababu matam yam thengna kawba lakpani Lukhoi su laikai gi mina tin sitpa singi marakta masu amani ina khunbagi masum sari banina tawningba tawbada mina manabaki Lukhoi su sathi banina khul ama ani khaktana tana maikai ama ina khunbagi masum sabana hena lei khul ayamba Panthoi bi do amaiba amagi manakta layengna ba thamli aduga somda ina khunbagi mayumda Lukhoi do amuk ina khunbagi mina pang tinglaga thamli Lukhoi do mamai mami to ina ngakta taina makhut ani do u amada lektharaga yali makhuto ina khunbana tapna oh Lukhoi gi mama do shiraiba Lukhoi nangbu numitubu nayuga thakprani ha tawbudi nangna chari thakliba mayam dubudi tha ama lepasu adum ngawni ne Lukhoi do hojik to wakhal tarakpagum mapi tana kablei mama sibagi pau tabada Lukhoi do matomta Igi masire haiba Ibu sa ola bro ina khunbana somda noi ani magna aigi thabak thoram loina soihalini ko hadude shana hana thoibigi mapa hatoklaba aduga Lukhoina Panthoibigi mama hatoklaba aduga nupi ani duna mangkraba nipa amana Panthoibidi thangnaba yumgi angang amana magi nupada pau piki haitada adudi angang do kihan khanghan dabida asengbudu haidok hanaba shana gilik phajaba ampiyo ai Panthoibigi lekai di sakhe minungsi uluke mama hatpa masa aina warakli khangaluke kana leitraba Panthoibi aina layengli hairake mahaki damak ai leiri hairake amarumda Lukhoigi ashoiba sina aigi khudong chaba yamna pire khoirabado Panthoibigi manakta Panthoigi makhut pairaga phamli Panthoi do manakong oidu hidak so hapli Panthoibi na khoirabada yenglaga tapna Ima di ta khoiraba ha
इमादो मासु लुखोइना फुबिरमदना मादे खर लापा खुल्लमदा लायेंगे नुमित कयानि सुरगे अहिना सिदा लैरिसे दा खोइराबा अखोइ तासौदे अमुक्ता फाउ लाक्तब्रा खोइराबदो पान्थोइबिदा खुमफम खंगदबा मतौ अमदा इना खुनबना नबुंगदो इमा फुबा अमदे नंग फुबगी मराल थंजिलगा मोइना वारकपा अमुक सारी माले पान्थोइबिदो मबुंग लुखोइगी वा मखा तादे आई इमागी मनाक्ता चनिंगे ता खोइराबा खोइराबा हेना पाखुम पिफम खंगदे चटखिनुदा नंगसो इमासो चप मनना फमिनरगा उनरो कैदोबगे सोमदा इना खुनबगी मी खरा खोइराबदा पाउ पीबा निपा मसादुगा वारी सारी निपा मसादुना करिगी सना लुपानो इयामबसिंग इसेगी मतेंग पांगबिगनी हारिबदुना आइगिसु मतेंग यावरबनी इयामबसिंग नहा अमना होइने अंगांगसे पुक्सिल चाविने सेसे नोइगी खातोल इना खुनबदिको मागी मतेंग पांगबा मी खुदिंगमक्ता तौबिमल खरदा ओइरबसु लंबा हाइबसा मागी हैनबी ओइरबनी अदुना सनागी लिक्से नंगी नि पिरकलिबसे नहा मसादो सनागी लिक्तो पाइरगा मोमोन नोकना इना खुनबगी फत्रबा मी ओइसिंग अदुदा मोमोन नोकना येंगलगा लेहवी सोमदा सना हंदो पांग तिंगलगा थमलिबा लुखोइगी मनाक्ता फमलगा मैखु अमा चिंगलगा इताउ लुखोइ सेसे मैखु से चिंगुसे सना हना लुखोइदो मैखु मसैदो इल्ली लुखोइदो yang wana मैखुदो चिंगी हा इताउ इबानिगी दाउ सिदिबो अदो अइदि थोइबिदो थिबो फंगद्रबदे अइदि नसल नुपी पान्थोइबिदो ओइना लौरनिबो थोइबिदोसु मांख्रे लंचेनबदोसु ngawri phari थोइबी हाइना लबुक लमहांगदो थोइबिदो चिंगुम थिगुम थिर लेरा माले सना हदो मतोमता अमु इ अश मसक्तो फजदेदा लंचेनबगी मसियानिदो चिरी यांगंगलदना पामदे इतुगो ओइनिंगदे अदो नसनपी पान्थोइबिदुदी खोइ बाजीसु ममो ओइबो याबो नुपीदुबो इमा ओयो हाइसिबो लुखोइदो सना हंगी मतुंगदा कनागुंबा अमदा येंगली सना हन लुखोइदा लुखोइ नंगी मि येंगदो कीने सना हंदो मागी मतुंगदा तमना येंगथोकलुबदा इना खुनबदो सना हंगी तुंगदा उतुप अमा पाइरगा लेरमी सना हन्ना ए बाबा लुखोइ से हालगे हाइरो इना खुनबदो लुखोइदा येंगलमलगा उतुपदो सना हंगी ममाइदा पोप लाउना कंसिनखी सना हंगी ममाइदो मी ममाइ मांद्रे सना हंदो लेमाइदा लोंगना तारगा लेरी चक्रीगा पुन्ना इना खुनबना नुपी लोनबा यानबगिदमक नंगोंदगी हेना नुंगसिबा नमा फाबो मोना नमलगा हालिबाइने यमदा पुसिलको याबा अरोनबा नमा कयामा लोना हातोकलगा थमलमलिबाइने अदो लुखोइ नंगी नचन नुपीदी हालोइदा अइना पामा नुपी अमा थेंगनदि फावबदि लुखोइना तपना मिनाइ मचा एइसु वखल तारे हौजिकते मिनाइगी मचा एइबु मांगहनबा मिनाइ एइबु अमुक्तदि थादोउदना मिनाइ मसा मतोमता मांगहनजरगा अइना मांगहनबै नसक्दुगा तुत इना खुनबदो इ तैरबा मागी खुचाबी उतुपतो पाइरगा थोले अदुगा लुखोइसु मखुतु उखोंदा पुन्ना पुन्ना ममाइदु लेखादा लुकथरगा मकोकतु पुमसाइ साइरगा इ ओरो ओरो तारगा लेहौरी इना खुनबगी नहासिंगदो इना खुनबगी मनाक्ता संगलकपदा सनाहनगा लुखोइगा सिरगा लेरंबदो उबदा नहासिंगदो हुमांग अनपी काने नहासिंगदुगा लोइनना इना खुनबदो पांथोइ लायेंगलिबा खुनदुदा लाई अदुगा सोमदा खोइराबसु लंचेनबगी इमुंगदा थोकलिबा अकीबा लाइबक थीबा थौदोकतु वारी लिरी पांथोइदा थोइबिसु लंचेनबगीदमक्ता थौना फन लेपिबा मालगा अवाबा तारबा मतमदा मागीदमक लेपिगद्रा हाइरगा खंद्रदा मीसिंगसे याम मानबसिंगसिना हेले
पुक्चेल पिकलंबसे हौजिक थोइबीगी ममागा मपागासु नुमित थागुम येंगजरंबा मचानुपीदो नुमित खरा उदबदा मसागी असेंगबा नुंगसिबा लापनरबा कानसिदा खंगलक्लबनिना अई उबदा कप कपतुना मोय अनिगी असोइबदा सेंगदोगली एंगोंदा ताला चेनबगी फिबम कमाइता होरिगे हौजिकबा ममागा मचे अनिदुगना अंगावबदो सेना होरि कना कनानो आदा संगलक्लिबसिना पांथोइदा थोंगदा येंगलगा असिबु मिफते इना खुनबा नत्रा करी इना खुनबा हाइबा मादी सिदा करी तोबु लाक्लिबा नंग लेरमो आई थोंगसि मपानदगी लोलगा वरी साखि थोंगदो ngaरगा ओइना थमलमो खोइराबदो मपानदा थोगले मपानदा इना खुनबदो अमाइबदुगा वरी सारी मनाक्ता नहा खरा ngakchilanlaga इना खुनबना हाय आई संगे कैसु तौरो अमाइबा ममागा मबुंगदो सिरेना खरा हाइबियो मंगोंदा इबुंगोगिसी उसिट्रिब्रा हाय नोइ नहा खरा अमाइबसे असवादे पुथोको आई पांथोइबिदो वरी अमुतो साखि खोइराबना इना खुनबदो थलगा करिनो हल मी खरा पुरकलगा अफावरिंग सम साबिसिबो हाय नंग कनानो अमाइबगी मचाला नंग हा ओइनिंग बोइसनो याम थुना चनबो तौरोना नत्रबदि नंग आई सावरकनी खुद यौनरकनी ए दिहेदुगा हाय चाक तो अयु खक्ता चागनुने नुमिदांगसु चावने चरा नाम चाबा मानबा दिहेदुगा चलो हंदो आई मी थिगे हाय मी फुबा हाइबसे दिहेना नते कोकनने येंगु तो सोमदा अमाइबगी नहा यांखै मुंगना नंगी उसी मानबा नहा 10 मुक्सिगी सिंगली नौरी सुखिदरी तो येंगु तो इना खुनबदो असोमदा सटलाउना लैथोकलगा येंगबदा अमाइबगी मी नहा मसामबु फाबा यांखैमुक इना खुनबगी नहा 10 मुक्तो ngakthi chapaga leirami ina khunbana masidi aingonda singnabaniना adu oirabadi mi si masing shunaba halage ina khunbado magi thang masado tomina satoklaga khoirabada thenge tawbada ina khunbagi tongdagi panthoi thang maza ama ina khunbagi puksepta job launa thinjilakpagini ina khunbana ik haikribado Panthoi thang do ina khunbagi thibong thin mapada prok prok launa leikhairaga Kangbra sanang aigi imong manang busu tamna manganba aduga migi imong manang busu manghanba nangbu aina hatoktana lemna thagadra yamna he nangi thang khuthinsidi ibema kunama toye aya aya amuk sakhrene thangse aya ina khunbada khoirabada mabukto melaga makhutto lami khoirabana thangdo amuk pairaga sina aigi taulan chenbagi sina ipa tumbagi sina thoibigi mapamamada hanjin thilakpasi yam nai Panthoi yam nai sini amuk thilano thangdo Panthoi bina kaplaga thangdo amuk setlaga ina khunbagi mananganda job launa amuk thinjilaga hauzik ti lairam lenda amuk aphau saro salomi phatta ina khunbado mabukto pairaga Pare ai lairam lenda amuk ling lage ko as ai sire ko ina khunbado maraidu khuni muk sangna tingthoklaga laimaida sallataki amaibagi laikagi mi oi singsu sanglaktuna ina khunbagi naha singdu singjugumna totlingai panthoidu leiramdre khoirabasu panthoibidu koithi thiri adubu phangdre khoirabasu panthoibina mafam khangdana sekhibadagi panthoibigi kaina maisakna nachenbagi manakta matam ayamba laktuna awa maisak tingthajaraga wakhal pothaba haibadu oirami masini lachenba amade khoirabagi thamoi soklaba thodok wari Panthoibiga thoibiga masak unadrabasu lachenbaga khoirabaga tinabana panthoibina thoibi masak khangi thoibina su panthoibi masak khangi
Nongma namidang wairam amani. Lainingbi ga Panthoi gado u amakak hauba. Maru ikokokpa nungi singdum masa amada phamli. Malang nusisu liri sitli. Naitong khilliba jingdum adugi maikai marida tariba. Fajaraba yung kaya gi marakta. Ngaliba thangmai maingal. Fajaba laikai singi marakta. Thekna khoina yungna chatliba. Khulak singi lairak kaya. Yengbada onthokna nungsina phajare Lainingbi na Panthoi da. Panthoi. Kaya ida. Ida. Atiyada thokliba thawan misak singse. Sikraba mi oibagi thawai ngaktani hainei ko. Hainei ida. Ado masing thibadi phatte hai ida. Ida. Moina masing thiba phatte hairibado. Masing thiba ngamloidabagi ni ida. Thawan misaksu masing thiba ngamloida. Aduga haukraba thawdok warisu kawba ngamloi khangi ida. Ida. Adumaina sum ningsinglaga aibu khoirang handau sarukpudi wari li thokna se ida. Lainingbi na ida. Aigi mingse yumda thoibi haina kawi. Aibu thoibi kauba janabrane saksibo haida. Janaye yamna janaye ida. Ida. Aigi nuksiba mahakna kaubanasu hena phajai aigi mingse. Aigi dalan chenmana. Panthoi da Lainingbi da yamna angakpa amada yenglaga. Dalan chenba haiba ida. Ahoi ida. Ida. Ai nangi wari taninge hauzik. Nangna yamna taninglabani ai ngasidi lithokpa tare aigi wari se ida. Lainingbi asi thoibi ni lancenbagi thawai oirambi thoibi. Aduga Lainingbi du lancenba amadi moi ani da thokiba thodok singdu Panthoi da amata sithadana amuk kappa amuk nokpa mapi taithok tuna wari lirei. Panthoi su kapli. Lainingbi na Panthoi da wari liba loibaga Panthoi bi na Lainingbi da. Ado ida thoibe. Ida. Ina khunbadi aiga da khoirabagana hadokre kamai tongni. Lainingbi du ingangak na Panthoi bi da amuk kahebe da da khoiraba haiba. Panthoi bi na amuk lancenbaga khoirabaga Panthoi bi gana makata na thengna hoba. Moi ahum ki thodo adugi wari amuk Panthoi na Lainingbi da lirakpaduda Lainingbi di pungak hingakle. Panthoi bi na magi mabung amadi mama sikraba matung maga khoirabagana lancenbagi mapabu sanahana hatkibagi laman khumlaga ina khunbabu khoirabaga Panthoi bi gana pena hatpada natana thoibigi laman phauba Panthoi bi na ina khunbada thangna mi masing sunaba thinbagi wari. Panthoi bi na Lainingbi da nok tuna angawbigung wari libadu Lainingbi di Panthoi bi da momon nok na yenglaga mapisu tare. Panthoi bi na wari lina aidi ta khoirababu mirai ramba nate ida. Aidi malem taibang palsida hingbada khongkhut yaudraba gumbani ida. Ado ida aina ipa puthibagi laisangda changjafam lauraba matung itagi mingse thoibi su kawe khangnam labadi ibani singhana sak khangnaram lagadabane. Ado su khangnaruida. Thoibi kauba napi lisingi mathakta lei. Aduga Panthoi bi kauba napi su lisingi mathakta lei. Ming manaraga nang amadi ai hekta oigani haibasu nate. Aduga ainasu nangi mingse phana yamna kauragasu aikhoi ta khoirabagi Panthoi bi ni nongmada khalude. Ado aina ta lancenbabu thadoktuna mafamsida lakpadi mabu ina khunbagi khutta tadanabani ida. Moi ani do amuk kapminarami khoiraba sumagi mamampa machil manau thadok lamlaga lancenbabu senaribani haiduna lancenbaga koina jalaklibasi khulmasing phana yame adubu angawbagi leifam leite. Angawba lancenbaga loinaba khoirabasu miyamna angawbani adum haibi. Asumna moi ani mafam kaya khul kaya lalanduna lakpada laisang ngakta pareng lengna kungna leiba onthongna phajaraba khul amada thunglare moi ani do. Khoiraba du lancenbada kolaga angawbai da tu ibani gumba mayam ama lambi gi matai da phi indana phamlaga tumlaga leiba singse law ibani sunga sidai sidriba phawba
mafam asida adum leiradabane. Lanchen bana. Ita, aigi samse yam hakasai amuk to hotpiyo. Nang dana tine ai su hakat jabana loirabani samse. Ita lanchen ba tu. Makada nungi turel ama leiribasida hana amuk to iruzarusira. Aigi tale nang lurso. Moi ani do masamana makoi marangdu isomsom isang-sang. Lambi matagi nungi sekpalduda makoktu goro-goro khotlaga ngaraga phamli. Namit masing yamle khoirabaga langchenbaga na mafam aduda leirakpa. Adubu khoirambadi ayamba matamda turelda iroiduna leithokali. Nongmani langchenbadu pukhamani do magi makhut yet oiduna yaraga chak yenba lakpa ngairi. Khutse chak yabo waye. Chak yenba noi lao ai waye. Mikup khara leiraga chak yenba laipu ama laipu duna lambi gi mataida chak mathang yelakpana langchenba gi mapa yore laipu duna langchenbada ibungo nangdi na tomta natra aduga kari gi pukham ani yari bano ha o sina aikhoi daw khoira bagi pukham aduga sina langchenba gi pukham hoi langchenba di kadai de chakraba langchenba hai sina ai hoi phare adudina Nangi na tao khoira ba laglaga punna saminaroko. Ai dinga han makai thengna dabani na khangudre. O ai khoyani do tu agi lai sangda leibane. Ado amot pa mi lei hande na somda ta lai ni. Hoi phare. Noi ani nga sidagi mafam asida adum leiroko. Namidangi saksu sida adum charani noi ani. Aduga ayu anganbada laigi hairuk hairasu chaba phanglani. Langchen badi laipu dugi wada tabada harabana loire paudu khoirabada tamnaba makhong ani du niktuna chapukham ani du da yengli ayu angan bani wanglembi ga panthoi biga du torel da iruzaduna khuzai amamam pairaga kakhalei laipu puthi bana panthoi biga wanglembi ga da noi ani ano bana ha ani maphong kal hobane yam nuksi bane wakhal choi bana ha masado moi yong na heidu bibiram panthoi bina Ahoy iba, ita kumlasira. Wanglembi na, kumlasya do ita. Moi ani do hayruk do sum yen do na lakpada. Khoirang baga lanchen baga do sagay ba phaisup amada moi ani do punna sublaga tumlaga leibado. Panthoi biga wanglembi ga na masak khangde masam makoi na mamai mamitu loina kupsilabani na. Wanglembi na. Moi ani se yam nuksiba ama phawri se karigino ita. Ado ita. Moi ani sidi wakhal loina soiraba mi male Panthoi bina ita ai so atai mayam sidagi moi ani na hena minungsi phangbagum thamoi da phawi ita moi ani gi phaijup thungdaba makhong singse kangsik lamale ai kangse amuk ta hatpi ge ita Panthoi bina lanchen bagi makhong da tongliba kangdu phak launa tapna thabaga lanchen bagi mo laba khuzil chawru makhong du konsenki wanglem bina Halasira da dita. Halasita. Nini humni haukre jaksa mangni. Laipu puthi bana. Ngasidi sakto noi ani yeluro. Ai ngasidi pothagi sasa. Panthoi biga wanglem biga do sang sang yen balai adubo moi ani na jak yen balak pada. Khoira baga langchen baga du leiramde moi ani du turel gi isingda kanna sanari wanglem bina. Moi ani di kadai sakre. Phi singse thamlam laga. Panthoi bina jaksidi huila aga loina sathok piroi traita ita panthoi moi ani natra ada turel da sanari se yengone ita pura angang basani moi ani na tawri base ising se sessionary se yengo matam khara amu haukre namidang ni khoirabana lanchen bada itaw lanchen ba aidi mafam sida leibadagi yasang lakpa matam gi lagi kangsi makhol Nungsi batabadagi wakhal kase inungta nungai rebo lanchen bana ai su nangna nungai radi nungai du ni ta nangna waradi wadoini lanchen badu moi ani gi phaijup tu manam namlaga ita ai khoi phaijup se su da yaro phaijup su balari ita hayang di tutorial da kumaga sam koisa amuta kakthase ish kai gi kaktoi ba ai di ka oi ingni Hon na sakto yong male habane tumasilo ngawba moi ani da tongkre ayuk tu wanglembi ga panthoi biga do khoira baga lanchen baga gi manakta
moi ani gi hairuk thamlamnaga chakre adubu wanglembi ga panthoi ga du moi ani gi manakte hek changbaga moi ani gi masada karigumba amadi adum phawi nong ayukni khoirabaga lanchen baga du laisang da ka khalei adubu laisang dadi irulu zadana kaba yadabagi chanabi amalei adubu lanchen badi wakhal isoi soina laisangi wanglaba thak thak kafam duda nok nok tana sengkhatkre khoirabadu amakhada sor fifa holaga noklaga phamlaga potha hauri lanchen bada yengkhalaga adubu onthokpa laibakni lanchen bagi mafi marol sekai baduga masam makoi duga lanchen badu laisang da sangsilei wanglembi ga panthoi biga su laisangi mapada leplaga lanchen bada ngakna pakhatna yengli laipu puthi basu laisang manungda laigi thawal tawna lanchen bada momon nokna amuk su yenglingai lai khurambani pa amana lanchen bada kaino hai angaw wasidi hainadi jalo ibema noi simaina lai khuramlingai angaw phai jangan ganu ne mathang ai sangjarak saroi noi gi laisang sida laipu puthi bado lai khuramliba mi duda sauning laba mali wanglembi ga panthoi ga da sauna yengli laipu puthi bana moi ani da yengli badudi lai khurambadu sauruba yadabagi chumna sum yengjarubani moi ani da adubu wanglembi ga panthoi ga gi wakhandadi laipu puthi bada moi ani da angaw basi sanghalakbagi laipu puthi badu yamna saukhre haina khankhre panthoi bina pakhatna ita ngasi ipagi mi yengse ai amukta thengnarakri law angaw basi tanthokhrase hoida ai ipagi moongsi yamna kire panthoi biga wanglembi kana lanchen badu makhada kumthana bahai lanchen badu wasu ngangde moi ani na in badu su ningai tawduna kumu yade laipu puthi badu wanglembi ga panthoi biga na tawri badu yenglaga lei badu da wanglembi to pakhat poi kari hoi lanchen badu in bada lanchen badu wang khraban nungi thak naiba kumtha phamadu dagi onthokna phibam sokna makok marudu nungda yei duna thomjin duna I nai tana onthaki puthi badu laisang manung dagi senthori hai ipagi lanchen ba hai khoira wanung bukatai de lebagi ne ipagi bungo noibo laipu puthi bana lanchen bagi ming amadi khoira bagi ming kauraga lanchen bana onthaki badu tana duna chenthaki badu panthoi biga wangle bigadi yamna angak pasaptam amada hi launa kablaktuna moi ani dusu makhada tusin boy ontha boy kari boy hotana chenthaki adabu line lanchen babu kanbangam khidre lanchen bagi ina pungangang laba masado makhada khoirabana kolaga tingthana wairamle ita aidi nang yaudana itom ta kamaina hingongdoi noi ita nang bo mukta hinglo ita ai nang yaudana hingbangam loi ita nang amukta hokolo ita laipu puthi basu lanchen bagi makhong du kolaga lanchen babu kauduna kapli ipagi lanchen ba ipagi khoyaba na ki na tawk si amukta hodok si ne ipagi lanchen ba ipagi bungo khoirabado lanchen babu kauduna kapna lanchen bagi haksang du kongkhatlaga magi wakhalna puba lambi amada angawa amagum puduna chatki aduga panthoi biga wanglembi ga su khoirabaga lanchen baga kauduna khoirabagi matungda wantha kaptuna khoirababu tanaki tha kharagi matungni khoirabadu makhut ani duna pukham ani pairaga jak yari sida itaw lanchen bagi sina igi panthoi biga wanglembi ga do khoirabagi manakta phamlaga panthoi bina khoirabada ta khoiraba lao ada mathak to ina charuse ipana nang bachak punna chana banga heuriye natradi ipada chak charoi hai is aidi mathaka baki monthani aiki aduga noina mingko budo itomta kaunu itawlan chen basu ko wanglembi di khoirabada yenglaga mapi dai thopli wanglembi na mapi dai thoklaga ta khoiraba nang asidagi makhada sukum halare de khoi bani na panthoi makhuse pairaga singlasi panthoi biga wanglembi kana khoirabadu chinglaga puki
खोइराबदु कपलगा लंचेनबगा मोय अनिगी पोथाफमदा हन्दुना येंगलगा चटखी अदुबु अंथोकप खोइराबगी अंगावबा मिटनी लंचेनबदुदी मोय अनिगी पोथाफमदा मोमोन नोकना हिपलगा खोइराबदा येंगलगा लेहौरी मखुद्दु खोइराबदा हाइरगा